Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Ikhwatul iman rahimakumullah. Mari kita sama-sama bersyukur pada Allah bahwa sampai saat ini kita masih dapat melaksanakan aktivitas kita setiap malam Kamis. Mudah-mudahan harapan kita tetap pada Allah. Kegiatan ini digolongkan amal soleh yang mungkin nanti akan menemani kita di alam sana. Hampir saja saya juga tidak bisa datang malam ini karena tadi ada kunjungan dari KY. Diperkirakan habis asar, ternyata jam 5 baru nyampe. Jadi hampir sampai setengah 6 ya saya izin aja. Tadi tinggal foto-foto. Acaranya sudah beres, alhamdulillah bisa bertemu kembali di acara ini. Nampaknya Ustaz Farid, gimana beritanya ini? Haji. Operasi oge. Naon usus buntu? Ya, orang doakeun mudah-mudahan ku jalanan di operasi wasilahna syariatna mudah-mudahan panyawarna diangkat ke Allah. Oke, mudah-mudahan dienggalkeun damang deui sapertos biasa sabihari-sabihari. Supados tiasa masihan ilmu nyiraman ka urang ku ilmuna. Oke, mudah-mudahan dipasang kesabaran ketabahan. Dan memang saksana alim oge nya di konsep di kedokteran kedah mah mungkin ya, menghilangkan mafsadat yang lebih besar dengan adanya operasi itu. Darul mafasid muqaddam, menghilangkan yang lebih memafsadatkan karena ya saksanajan kedah operasi. Lagi mungkin lamun untuk operasi menurut medis akan semakin bertambah penyakitnya. Yang intinya mudah-mudahan berikan kesabaran, ketabahan, keikhlasan dalam menghadapi semuanya. Jamaah yang dimuliakan Allah, kita masih membahas masalah dampak negatif media terhadap bagaimana keutuhan rumah tangga. Kalau kemarin sudah dibahas nomor 1, yaitu dengan media ini, dengan elektronik ini bisa menimbulkan perhatian sesama suami istri berkurang. Kemudian yang kedua, banyaknya tersebar pornografi. Bahkan kita pernah dengar dulu ada artis yang sampai merebak beritanya ya. Itu zaman laptop. Memang di laptop sudah ada sebisa itu. Yang dibuka bukan cuma di HP. Dulu kan belum begitu ramai HP itu. Baru bisa orang melihat di laptop. Itu juga kontennya disembunyikan. Hanya orang-orang tertentu yang bisa membukanya. Untuk sekarang ini menjamur. Ya, tidak punya laptop kan pakai HP. Ya, HP ini ya kalau benar kita menggunakannya akan menjadi manfaat. Sebagaimana kemarin disampaikan. Tapi kalau kurang tepat menggunakannya yaitu jadi malapetaka. Ya, akan menimbulkan suudzon kepada istri atau suami. Gitu kan. Kalau tidak tepat menggunakannya. Ya, digunakan yang salah, ya,
akhirnya saling curiga mencurigai antara suami istri. Istrinya dulu suaminya, suaminya dulu istrinya. Karena nggak ada solusi, nggak ada komunikasi yang baik, akhirnya sampai ke pengadilan. Ini yang terjadi di masyarakat, terutama kalangan muda. Dan tidak ketinggalan juga kalangan tua juga. Yang namanya akibat HP itu. Bisa seorang pegawai menjelang pensiun, entah itu mungkin istrinya, ya diindikasikan istrinya, ada juga yang suaminya begitu. Yang seharusnya masa-masa tua itu saling menitipkan banyak. 3 orang kan saling menitipkan sudah tua. Sebab tidak lagi banyak pikiran yang dirancang oleh kita ya. Kalau bisnis kan sudah tua begini ya, sudah pensiun begini, maka sudah berkurang. Itu kan. Dan umumnya umat Rasulullah ya usianya itu sekitar 60, 63 sampai 65. Itu rata-rata. Jadi kita tinggal nunggu giliran. Alhamdulillah yang sudah punya bonus. Saya juga sudah punya bonus dari 63 ya, gitu. Tapi harapan banyak, perasaan ya kayak masih muda Pak. Perasaan mah gitu. Ya, udah baru 60 sekian tahun kan. Itu perasaan mah. Namun perasaan ini jangan mempengaruhi terhadap kualitas kita ibadah kepada Allah. Ya, perasaan muda ya bubudakeun. Masih kena nongkrong. Kan banyak yang sampai seneng nongkrong di pos. Padahal istri di rumah nunggu. Ya. Istri di rumah nunggu sementara kita nongkrong yang tidak bermanfaat gitu kan. Ya kadang begitu. Nah ini. Oleh karena itu kalau komunikasinya baik antara suami istri ketika ada masalah, maka dia akan mampu menyelesaikan masalah. Tapi kalau komunikasinya tidak baik, itu kan seperti dulu, ya kesabarannya kurang, emosinya tidak bisa dikontrol, ya itulah malapetaka. Tapi kalau emosinya bisa dikontrol, makanya kata Rasulullah takdob. Ketika ada masalah jangan marah. Parodadan. Gitu kan. Pada umumnya begitu, kalau melihat suatu hal yang memang kurang cocok dengan hati nurani, pengennya kan marah kita. Apalagi kepada istri yang dicintai, yang disayangi, yang diurusi. Gitu kan. Sebab kalau sekarang suami sudah tidak ada lagi peduli, tidak merasa cemburu, ketika ada hal yang memang bertolak belakang misalkan, ya sudah seperti apa? Kalau kita sudah nggak cemburu, istri sudah nggak cemburu sama suami. Ya, ongkongnya leles wae gitu. Ya tamalin sabar gitu mah. Ya, daun sebut dayusnya gitu kan. Jadi wajar seorang istri, seorang suami ada rasa cemburu. Lain cemburuan, ya. Lain cemburuan, bukan cemburuan. Nah ini. Harus itu mah cemburu mah. Kenapa? Ya sebab itu istri kita. Itu suami kita. Gitu. Jadi kalau sekarang antara suami istri sudah nggak ada rasa cemburu, itu patut dipertanyakan, ada masalah pasti. Suami pulang kantor telat, kan bayar telat syukur ke balik ya. Cek si ibu, syukur kan bayar balik ya rudat. Tinggal di imah wae, morongkol wae. Rudat kan bayar terbalik ya, misalkan gitu. Ya. Sebaliknya, sekarang istri lagi keluar, kata sebab biarin aja, nggak pulang juga. Ya, darurat aya di imah ge ngomel wae. Ya, eta teh ada masalah pasti. Ya, jadi lamun sekarang suami istri tidak ada lagi rasa cemburu, berarti ada masalah dalam kehidupan rumah tangganya. Makanya wajar kalau sekarang ya, seorang suami ketika istrinya main HP,
Ya. Kemudian kurang perhatian ke kita, ke suami. Itu wajar kalau suaminya menegur. Hanya saja orang yang ditegur ini istri kita. Mau nggak ditegurnya? Kemudian cara menegur juga kita apa sudah benar nggak? Ya kan menegur teh mauidhah hasanah. Dengan cara-cara mauidhah hasanah. Jangan sampai negur teh langsung melukai. Ya, jangan sampai itu. Tapi mauidhah hasanah yang baik, diberi pengertian yang baik sehingga kita ini sejalan. Ya, jadi semakin tua, semakin melang, cek Sunda mah semakin melang. Mun ini teh melang kasih bapak teh bisi aya naon di jalan. Ya, eta halus, lain cemburu. Tapi betul-betul ya perhatiannya kepada seorang suami seperti itu. Sebaliknya suami juga kepada istri begitu. Ya, jangan sampai saat-saatnya tidur, ada kan ketika saya di Bandung, pasangan muda, kenapa mau cerai? Kan suami punya kerjaan, punya gaji, punya penghasilan, masih muda, masih potensial. Ketika ditanya, Pak, atuh cenah nggak bisa membagi waktu. Saat-saat dengan keluarga, dengan saya, suami saya ada di rumah. Tapi apa yang dilaksanakan sama suami ibu? Apa tadarus terus? Enggak, Pak. Jadi apa di rumah? Itu komputer. Sampai semalam, sampai jam 3, Pak. Kadang sampai subuh. Saya dibiarkan, tadi toel-toel. Nah, memang perlunya, Bu. Lamun ibu ayeuna kulem sorangan, suami cicing wae. Ya. Teu noel-noel. Ya. Da pagawean oge nya. Pan urang mah modal teh nganoelnya, Pak. Ya geus kolot mah noel. Urang teh da kumaha atunya ing ngarayu-rayu kumaha. Ya sausial paling noel. Lamun istri toel geus teu reaksi, si bapak toel tos teu reaksi, eta teh ada masalah. Ya. Jadi dia mah kadang main game itu bukan kerja. Main game di laptop bukan di HP, di laptop semalaman itu. Sehingga istrinya merasa tidak diperhatikan. Nah, masalah kan, Pak? Ya, gara-gara si laptop ini. Itu. Sabab di laptop segala aya sama. Ketika ada wifi-nya, bisa buka segala macam, bisa judi online, bisa main game, macam-macam. Sama fungsinya kan dengan HP. Telepon juga bisa kan dari laptop tuh. Bisa video call. Itu. Jadi sama fungsinya dengan HP. Cuman laptop mah kan terbiasa di sakuan. Tapi isinya sama, bahkan mungkin kalau itunya lebih luas. Ya. Kalau lebih besar lagi GB-nya itu lebih luas. Nah ini RAM-nya. Jadi ini. Kemudian juga dengan media ini bisa orang kalau tidak bisa menahan diri, ya, kan sekarang mah zaman bikin status. Eta teh statusnya bisa jadi, ya, statusnya bisa jadi orang muji, juga bisa jadi orang mencemoohkan, tergantung apa yang distatuskan oleh kita. Itu. Dan kadang-kala kita ini sering terang milaraan. Menuju tuang di restoran, dikirim ke grup batur mah, ya, dikirim ke grup bebeja, ya. Kadang kalau orang nggak bisa membedakan mana urusan pribadi, mana urusan yang penting, di grup juga gitu, Pak. Ya. Ada yang sifatnya pribadi, model di grup
nu kieu mah tuh japre masing-masing gitunya. Entong di grup, grup mah minimal hal-hal yang mesti diketahui oleh grup itu, mesti nama. Tapi kan banyak orang yang pribadinya gitu. Mas saya mah jarang ke grup, paling japri gitu. Ke orang langsung nanyakan ada masalah. Nah ini. Kadang bisa jadi ibadah kita juga menjadi hambar. Ya, kan ada malam-malam lonyong jam 2 teh udah ada yang ngirim gambar tahajudnya lagi doa. Katanya lagi doa. Itu bisa mengurangi keikhlasan ibadah kita. Justru tahajud itu tidak mestinya jangan ada yang terganggu, tapi kasirin kita kaganggu. Saking harus ikhlasnya. Lain yang mahnya bangun malam ya, di cai nepi ka brang-brengrong ya, ember di sarada cai dikocorkeun di rahme ngaganggu ka tetangga. Itu kan tidak sama kita teh, apalagi di komplek kan kahalang ku tembok. Nu ngarendos bawang teh nya ka dapur, di dapur teh kadang ka urang teh da ngasa tembok kumpul. Ya ngocorna cai di imah batu teh kadang ku urang teh eta teh. Ya, urang ge sigana mah rame di kamar teh jeung ibu teh duaannya sigana mah. Tinggal nempelkeun kan tembok. Sigana mah. Ya. Pak gurunya mata tong tarik-tarik teh. Nah, gitu. Gitu. Ya. Simkuring di Bandung saking leutikna imahnya, simkuring di Bandung da kadang teh batur ke ngarendos samel teh. Sanes bohong, Bu. Di dieu tadi di komplek kadangu. Ya. Ya. Ngan tembok kuku, satembok atau kopel. Jadi ibu mun di kamar teh tong sok bebas teh teriak-teriak di bapak teh gitu. Bisikan eueun batur. Noong. Kumaha bahaya ditong. Gitu. Nah. Jadi kalau tahajud itu ya cek istilah mah tong aya nu kaganggu makhluk ge gitu tah. Ya ngeleuyeub makana diangkat derajat makomah mamuda teh di dinya. Urang pan di dieu nya di kota. Di lembur mah Bapak Ibu kan rek wudu teh ka cai, leumpang jauh. Keluar aya 500 meter kadang poek mata kewajar orang kamu tara tahajud teh nya. Da jarang di kampung Simkuring, di kampung anu ngaran nu namina WC di Umi teu aya, jarang. Sanega paciringan. Jadi pantes ku gugah nagenya Allah memberikan pahala sebegitu. Ya disebut lagi makomah muda, derajat yang paling terpuji, paling tinggi. Gitu kan. Ya, tahajud teh ningkatkan tingkatan manusia ketakwaannya jadi makomah muda. Nah gitu. Barang sekarang kita kena adanya ini, lol ngirim nuker ngadoa gambar eta geus bangun. Partnya simkuring. Ngagenggerekeun di grup atau tong penting-penting teuing cenah nya ge niat ngabangunkeun jam 2. Gitu kan. Sehingga habis tahajud teh tong langsung kulem deui. Tapi nyambung kita ini. Dari tahajud teh sekarang jam 4 sudah azan. Jadi kalau bangun jam 3 tuh sebenarnya udah nggak keburu ngadoa. Untuk sekarang ini. Jadi lamun bade saum ge rada repot ayeuna mah. Itu. Jadi lamun bade mah jam 2:30 gugah teh. Itu can adus. Da tadi teriak-teriak bari debekem. Nah, tong wengi teh bete ganggu tahajud lah. Ya, tos tahajud atau tos subuhnya yang diatur. Itu. Nah ini. Jadi bisa jadi orang beramal tuh Pak. Ya, orang beramal sekarang keikhlasannya mengurangi. Ya, gitu kan. Orang ngajak dahar ka batur dipotokeun, dikirim ke batur dengan milaraan batur mah teu dalahar. Urang mah dahar dinu enak, batur teu baregeun duit. Gitu kan, atau mungkin temilu kan jadi cemburu. Nah, kalau seandainya hal ini misalkan suami nge-share ke makan di luar tanpa memberitahu pada istri,
Kan bisa timbul cemburu istri. Kecuali sebelumnya, Bu, nanti siang akan ada makan siang di kantor. Di rumah makan anu, misalkan. Tapi kalau tiba-tiba, yo si bapak, atau yo si ibu kan tiba-tiba Nah, jadi bisa saja dengan adanya kita mengirim foto-foto aktivitas kita, ibadah sosial, hablum minallah, ya bisa mengurangi keikhlasan. Makanya tahajud mahnya lah tekudu kecuali saya sampaikan lagi di sini, di Cirebon ada grup dulu, penggeraknya orang KPPN. Kita mah sudah komitmen satu grup, pokoknya tolong ya saling membangunkan gitu di grup. Tos aya mah nu ngabangun saurangnya atas wae. Hitung-hitung adzan awal. Gitu. Tapi teh komitmen pan orang komo lamun ayeuna orang tuh kondisinya baru ada kegiatan sampai malam, baru tidur jam sekian. Aya pisan HP ngagandengkeun misalkan. Bisa mengganggu. Nah nih, oleh karena itu para jamaah ya, dalam hal ini jangan sampai menimbulkan hal-hal ibadah juga menjadi mengurangi. Gitu kan. Kemudian antar masyarakat, ya saya sampaikan kemarin bahwa di YouTube itu banyak orang yang debat, saling menjelekkan. Wah, pokoknya nama. Bukan cuma urusan agama, urusan politik banyak. Nah ini saling menjelekkan di sosial media ini, di media sosial ini. Ya, makanya kita mah saya ulang kembali janganlah ya mending kajian kieu bae geus lamun eta mengadangukeun ceramahna geus tinggal sumpi mah kana narasumbernya ya saripnya. Gitu. Da urang mah kajian yang urang hungkul yang matur. Gitu. Tapi ternyata di YouTube itu ustad ini nyerang ini, ustad ini nyerang ini, jadi rame kan orang lain pada nonton. Ya, sekarang ke pelosok-pelosok memberikan bantuan yang sudah Islam dimurtadkan. Kita mah masih gitu aja sekitar itu. Dalin teu apal. Ya, ngan embung ngalaksanakeun lain teu apal. Ya, karena hal nu karadieu teh. Cuma dia maksa terus sesuai dengan adat yang sudah dilaksanakan sudah bertahun-tahun. Makanya Rasulullah di dalam hadisnya ya dari Abu Hurairah. Ya, Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhar ya. Dia sebut Abu Hurairah, sebab Abu Hurairah senang karena ucing letik Hurairah. Ya, ucing letik. Ya, model Jaisun ya, tentara. Meureun hansip mah nya tentara letik gitu kan. Jadi tasgir teh model Husairi, Khair model gitu, itu tasgir namanya. Ya, Hurairah ge anak kucing gitu kan. Ternyata menjadi julukan seorang sahabat yang hafal hadis sampai 5.375 hadis. Beliau ini tidak lama dengan Rasulullah kan, Islamnya juga 7 Hijriah setelah hijrah ke Madinah Rasul. Ya. Oleh karena itu beliau ini seorang jenius. Sebentar dengan Rasulullah bergaul tapi hafal hadis sampai 5.375 hadis. Ya, dari Abu Hurairah. Nah ini. Sehubungan dengan masalah tadi supaya tidak timbul suudzon, sabdon itu suatu hal perbuatan yang dilarang oleh agama, maka Nabi pesan kepada kita, iyyakum wadzanna. Takutlah iyyakum teh. Ya, peringatan. Wadzanna ya. Dengan perasaan don atau prasangka. Ya, fa inna dzanna aqrabul hadis. Ya. Karena zon itu prasangka ini adalah ucapan bohong yang paling besar, aqrabul hadis. Ya. Percakapan yang paling bohong. Zon teh. Ya. Sabdon itu bisa mengakibatkan yaitulah permusuhan. Prasangka ini gitu kan.
Baik dengan istri di rumah, dengan suami di rumah, maupun dengan sesama kita. Ya, makanya ini sudah dibahas oleh Ustaz Fari dulu di bab akhlak yang jelek ya, akhlak yang tercela. Gitu kan. Kemudian di dalam hadis tersebut wala tajassasu. Nah dulu di dalam hadis mengatakan bahwa pihak ketiga itu akan tajasus. Tajasus ini mencari kesalahan orang, mencari-cari kesalahan orang. Kan banyak Pak di kitanya orang tidak salah orang teh. Tapi sabab sebel kajal mah eta teh. Diteangan masalah, dicari-cari masalah kesalahannya sampai nggak ketemu kesalahan, dicari lagi yang lain. Ayeuna keur musim di kita. Ya, di masyarakat gitu kan. Sama kita juga dengan istri di rumah, dengan suami, jangan sampai istri atau suami mencari-cari kesalahan, mencari ngaja ya mah supaya ribut, supaya pisah misalkan. Teu meunangnya. Teu kenging. Pada jasutnya mencari-cari kesalahan orang. Enggak jelas ini orang tuh dia punya salah. Tapi terus diutik-utik supaya dia itu dianggap salah. Itu kan banyaknya. Orang yang nggak bersalah kadang dicokelan dihukum. Tadi ada berita bom bunuh diri di Bandungnya, neringali, masya Allahnya. Ini, nanti siapa lagi yang dituduh? Ya. Gitu kan? Memang Islam itu tidak mengajarkan seperti itu. Ya, sebab Islam jelas. Kalaupun perang diatur bagaimana pasukannya, berapa pasukan lawan, amunisinya apa, tempatnya di mana, waktunya kapan, diatur. Lain tiba-tiba beledog we haina bom di mana-mana. Itu tidak sesuai dengan ajaran Islam yang begitu. Ayo aya di dinya aya tulisan. Naon cenah tulisanna? Ya, itu kan. Disangkana siangna orang yang anti undang-undang KUHP itu. Kemudian tambah lagi di situ ada cap ISIS-nya. Nah ini. Jadi permainan-permainan yang sebegitu kan nimbulkan zon, nimbulkan prasangka siapa orangnya, gitu kan? Siapa yang dituduhnya? Gitu. Itu hasil dari zon, dari prasangka. Ya. Nah sekarang sudah mah kita terpojokan, dicari-cari lagi masalah ya, oleh orang-orang yang tidak tanggung jawab. Ya, oleh karena itu kita harus tetap istiqomah ya, jangan tergoda dengan hal semacam itu. Ya, jangan tergoda dengan berita-berita yang ada di medsos. Makanya di surat Al-Hujurat itu kemarin ya, bila datang berita kepada kita harus tabayun, selalu tabayun. Baik antar keluarga, antar suami istri, ataupun antar masyarakat, ataupun berita yang datang. Kita jangan langsung percaya. Sebab yang datang itu zon kalau belum yakin. Ya. Zon kalau belum yakin. Kemudian kita juga dilarang oleh Rasulullah tahassasu. Tajassasu mah mencari-cari masalah. Kalau tahassasu mah mencari-cari berita. Ya. Ayo orang teniangan nitah baturnya, nitah babaturan. Cikpang nalitikeun istri saya. Cikpang nalitikeun suami saya. Nitah batur we. Kan ai batur mah meureun di bubuannya. Dari yang namanya teman itu ada yang senang, ada yang enggak, pasti. Makanya ketika Luqman memberikan ajaran kepada anaknya, janganlah mengharapkan bahwa semua orang itu akan setuju, gitu kan? Akan sama pendapat, enggak. Ya, tapi pasti beda. Ya. Ketika Luqman memberikan petunjuk kepada putranya, dan ternyata ketika diuji, ya. Luqman ini dengan anaknya pergi, kemudian dia bawa kalde kuda letiknya, kalde, itu kan, dituyun kaldenya, Luqman dengan putranya jalan,
orang kan ngomong geuning kalah dituntun kalde teh lain ditumpakan. Cek budak itu bapak geuningan batu teh ngaromong lain tumpakan ya naik teh saurang ting budakna mah ting Lukman heula naik teh ya. Ketika naik teh pan orang teh ngomong deui teu kira-kira eta kuda leutik ditumpakan ari manusia ngobrol deui pak tuh geuning ngaromong ya, bapak nu naik teh diomongkeun lain kuring nu naik teh cek budak teh ganti deui posisi ku budak nu naik diomongkeun keneh maneh mah teu kira-kira boga anak teh kakolot bedegong kolot maneh nuntun kalde ai maneh ngeunah-ngeunah naik tuh kan. Nah ini makanya ini ya eksperimen langsung ya testimoni langsung ya, petunjuk yang disampaikan oleh Luqman Al-Hakim. Padahal itu teh memberikan pelajaran ke anaknya. Jadi kita ge wajar, Pak. Lamun sim kuring ngomong ceramah aya itu wajar. Gitu kan. Tapi jangan sampai menjadi pertentangan. Itu. Ya, ayeuna di YouTube jadi pertentangan itu pasti lama-lama, Pak. Saling cerca ke pribadi. Tuh, sampai pribadi yang di puntennya udah asal menemah kelompok jenggot misalkan tuh kan sudah pribadi bukan urusan agama lagi itu mah tapi udah urusan nama nafsu itu padahal asalnya yang dibicarakan tuh masalah agama masalah syariat tapi karena tidak senang akhirnya pribadi yang diserang tuh nggak boleh kayak di ayat Al-Quran disampaikan di dia ya tidak boleh akhirnya makan. Ya, oleh karena itu, ya ini pesan Rasulullah, kita jangan mencari-cari berita. Ya. Jangan mencari-cari berita. Kemudian wala tahasadu. Tah dari ungkapan-ungkapan atau mungkin ceramah-ceramah. Apalagi kalau dikaitkan bisi kehilangan alas. Panaya, Pak? Banyak ya orang yang ketika ada pesaingnya lain pesaing kemudian lain tenar deui karena ada orang yang takut kehilangan alas bersaing banyak Pak ya di pesantren keluarga dengan keluarga jadi pecah gara-gara nu ieu mah rame ieu mah henteu nya asalna ieu rame sabi ieu misalkan lebih bagus lagi motivasinya misalkan jadi rame antar keluarga kan saling usir. Banyak Pak ya kenyataan semacam ini. Ya bahkan direbutkan pesantren yang tadinya wakaf. Ya, wakaf tanahnya ya karena memang tidak tahu sejarah ini kan dibagi-bagi. Padahal wakaf itu bagi orang yang memakmurkan pesantren. Itu ada kan kejadian semacam ini. Makanya banyak ke pengadilan yang orang menggugat pembatalan wakaf. Itu Pak, di sini nggak begitu banyak, tapi di Cimahi banyak. Orang ngajukan pesantren digugat, minta dibatalkan wakafnya oleh ahli waris. Itu Pak, ya, ahli waris ngagugat pesantren. Pesantrennya itu tadi ribut, saudara dengan saudara ribut, jadi antar kepengurusan di pesantren teh saling mengalahkan. Akhirnya mereka ahli waris kan lihat begini udah dibatalkan aja wakafnya. Makanya saya menyampaikan kalau masjid ada yang belum punya sertifikat wakaf disertifikatkan supaya aman. Itu. Nah, kalau sudah cari-cari berita akhirnya kan hasud. Orang itu hasud kalau sudah hasud, sudah klimak ya, kalau sudah hasud, apapun tidak melihat latar belakang dia agama atau apa. Ya, kita banyak menyaksikan orang-orang yang asalnya berjalan dalam mengelola satu yayasan, misalkan satu pesantren, tapi akhirnya saling hasud. Ya, entong eta apanya anu gugat waris weh. Ada yang gugat waris, baheula teh meureun duka tos dibere, duka teu acan bagian anak.
duka seimbang duka henteu sigana. Tahu-tahu ketika seseorang mengelola lebih maju, ya, jadi timbul iri. Padahal itu saudara, kakak beradik. Timbul iri akhirnya menggugat ke pengadilan. Karena mungkin atau bisa jadi dulunya tidak adil. Orang tua memberikan kepada anak tidak adil. Gitu kan? Ya, bisa jadi ini mah diberi porsi lebih banyak, kemudian dia mampu usaha, akhirnya maju. Setelah maju kan kabita. Timbul hasud. Ya. Minta bagian. Kena nggak dikasih, akhirnya ke pengadilan. Banyak Pak yang begitu, di Ciamis juga ada. Yang begitu tuh. Jadi lihat wah ini maju perusahaannya. Ya, akhirnya dia iri, makanya hasud. Nggak mau bertemu dengan saudara tuh. Ya. Nggak saling bertemu, udah sekian tahun lebaran terkumpul, komunikasi juga enggak, tahu-tahu ketemu di pengadilan. Nah, naudzubillah-nya. Kita masalah tidak keluarga. Dak bapak ibu kade ke anak tesing adil. Ya, lamun bagi waris dari harta bersama mah, andaikan ada orang pisah, harta bersama anak mah belum ada hak. Pan ada apa di pengadilannya saya cerai. Gimana dengan harta bersama? Ah udah Pak, ke anakan aja. Anak tuh belum ada bagian dari harta bersama mah. Tapi kalau ada seorang yang meninggal, suami meninggal, anak ada bagian. Ya, istri meninggal, anak ada bagian dan suami. Gitu. Tapi harta bersama mah ibu cerai dengan suami. Ya, harta bersama dibagi. Ah, cenah geus si Bapak di atas namakan anak lagi masih can dewasa. Jadi belum ada hak, tidak ada hak gonogini buat anak mah. Jadi murni gonogini mah untuk suami istri atau mantan suami dan mantan istri. Saya di pengadilan begitu Bu. Kenapa? Nggak paham. Padahal yang gonogini mah harus jelas bagiannya ya. Kalau di kompilasi hukum Islam kan dibagi dua. Teningali sahanu usaha. Nu penting mah suami istri ketika dia nikah 0. Sudah dia nikah, dapat ini. Nah itu namanya harta bersama. Jadi kalau cerai, itu dibagi 2. Di Quran ayat, di Quran ya, di bab surat Tolak ada. Di antara ayatnya, wala tuhrijuhunna min buyutihinna. Janganlah engkau keluarkan isi-isimu dari rumah mereka. Pan rumah teh urangnya. Urang teh nikah geus mawa imah. Tapi ketika cerai di Quran disebutkan wa tuhrijuhunna min buyuti, janganlah engkau mengeluarkan mereka dari rumah mereka. Ente min buyutikum. Kan lamun di rumah kantong jantong diusir di rumah anjeun kan kum. Kalau laki, ya manteu ka perempuan. Wa tuhrijuhunna min buyutihin, janganlah engkau usir mereka dari rumah mereka. Kalian menyediakan rumah kan kita. Disitulah ya, makanya mungkin dulu dalam fikih klasik tidak dikenal Pak yang namanya harta bersama dibagi 2 atau di fikih klasik mah. Tapi setelah ada kompilasi hukum Islam, hasil dari rumusan para ulama dari berbagai organisasi, dari Muhammadiyah, dari NU, dari Persis, Al-Irsyad, Al-Wasliyah, lahirlah satu hukum ya, fikih Indonesia dalam bentuk kompilasi hukum Islam campuran di situ. Nah, ya ke sana. Jadi dari hasud ini bahaya Pak. Ya, istri hasud pada suami, suami hasud pada istri. Padahal belum jelas data diga nyari-nyari kesalahan, jeung mencari-cari berita. Awalnya itu rumah tangga yang yang kandas tuh di antaranya. Ya, jadi saling mencari kesalahan, saling mencari berita-berita dari luar. Akhirnya kan dibumbuan oleh orang. Ya disatukan semakin panas. Bukannya malah mendamaikan, akhirnya kandas. Kemudian wala tabagudu, dan jangan saling membenci. Ya,
Kalau ada masalah di rumah jangan saling membenci. Urang mah batasanna di Islamanya, orang Islam mah lamun aya sengketa teh paling lama 3 hari. Ibu lamun keur kasalaki sabaraha poe? Oh, sapoe setengah. Tuh, sareng bapak senior ge nya. Sapoe setengah cenah alus nya. Eta sok lamun rek hadean deui kumaha sih? Mun rek alakur deui kumaha eta teh, Bu? Mun tos ribut jeung suami bade alakur deui kumaha eta teh? Saheula nu ngamimitian? Itunya. Daerahnya orang lebaran geuning ka salaki teh nya hampurannya Pak. Lebaran Pak, lebaran cenah kan gitu. Ya, gitu. Paling lebaran gitu. Tapi orang kan diatur bagaimana seorang istri kalau minta maaf, bagaimana seorang suami kalau minta ketika dia salah. Nah, ulah saling benci, dan saling benci mah akhirnya kan kadinya. Makanya ayat hadis abghadul halal inallah at-talaq. Yang dibenci halal tapi dibenci ku Allah at-talaq. Itu dibenci. Nah, ini geus rada deukeut-deukeut kana bab eta kan kayak. Ya. Oleh karena itu kalau sudah saling membenci ya itulah berujung di makanya dikomunikasikan dengan baik. Pak, rata-rata yang ke pengadilan tuh satu pihaknya sudah nggak peduli. Ya, 70% mah sudah nggak peduli. Ketika istrinya ngajukan cerai, terdatang Pak suami nama. Sebaliknya ketika suaminya ngajukan cerai, terdatang istri nama. 70% mah tos terpeduli. Ya, mataku masya Allah. Orang mah alhamdulillah banyak bersyukur. Syukuran anugerah ti Allah. Diberikan rasa ya itulah mawadah warahmah. Ya, sebab yang namanya rumah tangga itu banyak masalah. Ya. Tina masalah tuangan wae ayeuna. Istri ngada mentuangan asin teuing bisa jadi masalah. Kurang uyah ge bisa jadi masalah. Amis teuing bisa jadi masalah. Teu amis bisa jadi masalah. Masalah. Ya. Tiis wae sangu masalah. Ya. Hana teuing sirah urang masalah kudu ka dokter. Ya. Ta eta nu kamari modal namanya. Urang teh sabar, ya tawakal, ya ikhlas, menghindar dari rasa marah, ada maaf-maafan, ya. Ada saling memaafkan. Ya gitu kan. Eta modalnya, eta teh dipegang ke orang. Faktor internal supaya kokoh. Datu kabehnya lamun aya rumah tangga kudu berakhir di pengadilan. Makanya teh istri jeung pamegat teh berbanding lagi tos seueur Bu. Sabaraha cenah ayeuna berdasarkan sensus di Indonesia. Laki berbanding sabaraha? 8. Hiji berbanding 8 cenah. Nya. Eta lamun lalaki hiji isi 8 teu melang urang. Lamun hiji lalaki geus berbanding 8 perempuan teu melang eta ibu-ibu. Ridho teu? Ya. Tapi anehnya sakitu awewe jeung lalaki teh hiji geus berbanding 8 cenah. Tapi aneh aya lalaki seneng ka lalaki. Kan aneh. Aneh ya. Ya. Domba ge teu aya Bu, domba jalu jeung jalu teu aya. Ngari manusia. Ya, tadi dinya. Padahal cenah berdasarkan sensus di Indonesia hiji berbanding 8 atau 10. Berarti kurang lalaki. Bahkan saya pernah dengar waktu kecil, nggak tahu Allah alam. Apa hadis ada bukan ini? Cenah, lamun kiamat geus deukeut teh, geus deukeut pisan ka kiamat. Anu manggul mayat ka kuburan teh awewe. Tapi duka, ya duka hadis duka henteu. Nya, sim kuring can neliti. Bisa jadi kan Pak? Lamun ayeuna hiji berbanding 20 awewe jeung lalaki bisa jadi nu manggul pasaran teh awewe.
Namun geus deket cenah baheula nguping. Tapi engke saksikeun kurangnya lamun aya engke memang nu ngagotong mayat teh awewe hungkul tah meureun geus deket pisan kiamat teh. Da ayeuna pan tos seueur Bu. Pak, tos seueurnya anak ngagawekeun ka kolot tos seueur kan? Ya. Mah nitip budak neng bade damel. Pan lawan kitu. Bade poli. Mah Mang nyeusekeun. Budak nitah ka kolot seueur kan nya? Seueur. Eta lamun teu ridoeun mah kolot nanya masalah. Mun teu ridoeun mah. Eta tanda-tanda geus sakit kaimat di antaranya tadi. Loba ayeuna budak nitah ka kolot mah. Loba budak ngantepkeun kolot mah. Loba budak anu nitipkeun orang tuana di panti asuhan. Tos seueur kan di kota mah. Nya. Eta tanda-tanda geus deukeut kiamat. Tangan pangintennya ayeuna nya lamun ayeuna mayat digotong ku awewe asa can ningali. Tak nge lamun aya hati-hati sigana kiamat teh teh. Da ayeuna ge tanda-tanda tos aya ayeuna gempa bumi sabulan ieu geus sabaraha kali? Eta enggak Bu. Ternyata dunia teh geus reot. Atuh zaman Nabi ge dunia teh geus reot siga nini-nini cenah baheula geuning. Ketika Rasul Isra Mi'raj kan tos katingali bumi teh geus reot geus siga nini-nini. Ayeuna geus 14 abad kan ti Rasulullah. Itu nu watak ya. Para wali sadayana urang kedah pokona mah ulah hilap sedikit pun kudu selalu eling ka Allah. Bisi-bisi ya. Ujian ti Allah teh urang keur teu eling. Komo jeung bari keur maksiat mah kun teu eling we ayeuna. Teu maksiat mah teu urang teh. Ngan keur poho ka Allah. Ya. Keur ulin, tapi henteu maksiat mah. Ke jalan-jalan gitu ka pantai. Henteu keur maksiat mah. Datang we utusan Allah. Gitu kan. Nah, mata harus setiap saat kita eling kepada Allah. Ya. Harus setiap saat kita waspada, jangan sampai wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kemudian wala tadabaru, janganlah bermusuh-musuhan. Terusnya tos hasud mah pasti kadina bermusuh gontok-gontokan. Lamun tos gontok-gontokannya ayeuna contoh anak-anak sekolah Pak. Asal mah nu pasea teh ngaduaan. Ya, apa di masyarakat masih ada kan daerah sana mah Pak, daerah utara yang namanya tawuran antar masyarakat. Sim Kuring pernah bade ceramah ka Indramayu. Tilu poe di kalebaran mun telepatna. Rek ngisi taraweh. Ngaliwat ka eta daerah. Jadi ngan ukur kehalangan ieu Pak, jalan raya hungkul. Ieu jeung eta teh. Aya nu mitohana di dinya manu teu di dia aya minatuna dieu, aya sabalikna mitoh di dieu. Cek supir Pertamina teh Pak erek perang isukan contos lebaran. Perang naon? Da perang terbuka Pak. Daerah sana mah. Ya. Jadi nu pinggir jalan mah teh aya kaca bumi nu nya sa gupapan Pak. Gupapan margi kaca mah di rusak. Ngan beda eta hungkul. Duka tahun sabaranya eta harita. Cuman ketika satu hari lagi sebelum lebaran langsung polisi bewara, siapa yang bikin ribut tembak di tempat, terus keliling patroli. Tidak jadi. Ai kitu mah tos sering terjadi, sering Pak. Ngan hari tama rencana tos lebaran. Pan lamun eleh teh nu menyerah teh ngacugeun bendera, ngacugeun bendera bodas. Menyerah gitu. Eta saling bermusuhan, asal mah hasud. Saurang ternyata di belakang naon sih? Kolot-kolot tunggul Pak di belakang naon dibiayaan teh. Ya, aya nu geus haji oge ngabiayaan tawuran eta teh. Ya, ulah alhamdulillah Ciamis mah simpulin salala nu Ciamis teu pernah nguping.
Ya, daerah orang di dieu aya warga tawuran, budak sekolah tawuran. Di rumah simkuring Cirebon mah nya setiap pulang di Subang tiap Jumat sebalatak batu tadi bebas teh. Ah iya sigana budak sekolah tawuran deui. Hampir tiap minggu Pak. Ya. Duka ya nama mudah-mudahan teu. 10 tahun ka tukang simkuring 10 tahun kan tinggal ke Cirebon, 12 tahun enak. Itu. Tah, asal nama seorang mahasiswa non pelajar dengan SMA ini, SMA dan SMK lama-lama kan itu ya jadi sering bermusuhan kelompok. Makanya di akhir hadis ini wa kunu ibadallahi ikhwana. Jadilah hamba-hamba Allah yang bersaudara. Itu urang mah bersaudara Pak, sok sanajan berbeda pendapatnya, berbeda cara dalam ibadah, tong bermusuhan. Da batur mah dakwahna lebih strategis. Gini orang ngupingnya Cianjur ka ditu cenah banyak orang Islam yang jadi keluar dari Islam karena masalah ekonomi. Lebih viral kan di mana-mananya, bahkan ada bantuan dia make label agama batur kan gitu. Ai urang terus nya di YouTube teh rame. Eta kene masalahna teh. Masya Allah. Teu hafal-hafalnya gitu. Matak lamun ayeuna agama nganukul ku akal, ya itulah. Tapi lamun agama ya kembali kepada sumber hukumna, insya Allah ya lamun kana sumber hukumna mah dajek simkuring Rasulullah teh geus lengkap. Ya, nepi ka WC balik ti WC, bapak jeung ibu tual toel we kudu aya doana. Ya, rek noel istri aya doana pan. Itu dintes lengkap. Nah kita mah hindari Pak ya, hindari kita, saya selalu mengajak ya, walaupun berbeda jangan sampai kita mah menimbulkan tahasadu, tabagodu, jeung tadabaru, wa kunu ibadallahi ikhwana. Jadi ikhwannya gitu. Rupi nama gitu baik, baikin ke mana? Iki bade naros aiki. Mangga Pak Ji. Modal kamari kasim kuring anu nga-WA di grup di Cirebon. Lain nga-WA baca di grup we, da abdi teu ngombe teu naon, kan langsung japri ka jalmina. Ieu sumber ti mana cenah gitu. Tabade ceramah di itu tuh. Eta masalah di Garut sekian ribu orang LGBT, di Tasik sekian ribu orang, Cianjur sekian ribu. Lain, eta berita teh tina naon sumberna gitu. Abi naroskeun we gitu. Jadi simkuring ya saya kalau misalnya ada berita teh langsung japri, enggak di grup. Ya, enggak di grup. Tadi kan tiba-tiba ada buntennya paha ini pahanya misah paha saya potongin. Itu. Langsung japri, kelasan ponakan di Bandung. Ieu teh mana sumberna cenah? Pas betul. Ada bom bunuh diri, Pak. Bunuh diri gitu kan. Ternyata si orangnya itu kan langsung mati ya. Dan memang dia di penjara juga di Nusa Kambangan. Tapi memang dilevelkan biasa. Nggak disebutkan kasus apanya mah dia di sananya gitu. Ada lengkap di saya itu ada biodatanya. Nah ini. Jadi kalau Abi begitu caranya Pak Haji. Ya lama ada berita teh ya, iya teh di mana sumber saya ceramah cenah gitu, bisa salah. Itu kan ternyata itu dari Bupati Cianjur betul nyampaikan jumlah sekian-sekian teh gitu. Saya teh maksudnya nanyakan teh sumbernya teh misalkan dari Tempo, dari TV atau dari YouTube, dari mana. Kadang YouTube tuh kan berita-berita yang sudah lama gitu. Itu sudah lama, kadang udah 5 bulan, 10 bulan gitu. Ini kan banyak yang bohong nih ternyata enggak gitu. Nah, kita teh mencoba seperti itu. Muntias enggak. Misalnya di grup, ayeuna di grup ya. Urang di grup tah. Abi masuk nyusul, saya nunggu di April langsung. Mereka Pak Haji kemana?
Di mana sumbernya gitu tah. Jadi insya Allah kita tidak termasuk orang yang sesat, namun orang selalu tabayun ke orang yang ngirim berita itu gitu kan. Memang susah kan orang nyari sumber aslinya misalkan. Tapi kita yakin betul berita itu ada gitu. Tapi gitu cara Haji. Ya, tabayun teh. Nah, terutama orang lingkup kecil dengan istri dengan anak di rumah. Ya harus selalu tabayun. Jangan mudah emosi. Orang atau di dia lah sekelompoknya. Kalau ada masalah teh jangan mudah tersulut amarah. Kita bayun dulu gitu. Kan disebutkan dia di akhir ayatnya kan bising kena langsa akhirna gitu. Daknya apa ya mesin kuring ya mementos ambek misalnya kasawe misalkan ambek datar ambek soalnya terus kapun bojo datar ambek gimana bagernya solehnya. Eta sekarang kantos Pak Abdi di Sumber, punten ya, kantos betul. Sesama hakim. Aya masalahnya. Masalah mediasi mun telepat mah. Awal-awal peraturan Agung nomor 1 tahun 2008. Kan wajib mediasi orang yang mau cerai teh. Ari sim kuring mah mendukung karena mediasi teh itu teu ngadukung. Eta saban isuk nggak dibahas kumaha terus ngomong makanya ngareneng baik majalah teh ngareneng atau teh liar kumaha cepilnya ngabahas mediasi jadi setuju intinya mah Aisyah Muri kan setuju dan ternyata sekarang kalau putusan tanpa mediasi batal demi hukum dikukuhkan dengan satu nomor 216 Perma nomor 1 Perma 1218 nomor 28 dikukuhkan dengan Perma nomor 216 wajib semua perkara yang masuk pengadilan wajib mediasi. Nah, sebut tertahannya. Ya teteh ngambek guys. Terus terang Pak Abdi teh. Ngambek ka padahal salureun abdi umur ge. Ngambek. Aya geus ngambek teh pikir ya Allah. Tapi turunnya di lantai 2 teh. Pikir-pikir ngarneun di handap teh. Balik deui ka luhur. Langsung minta maaf. Punten Mbah Hajinya sim kuring ngapunten tadi tereda emosi cenah. Da bongane ngapoe ngabahas kitu cenah. Langsung menyesal Pak. Entos teh gitu. Ta urang ge tina berita lamun ana berita aya berita kurang disebarkeun batur mengakibat kieu eta teh rasa penyesalan teh ada. Makanya dina akhir ayat kan itu. Ya. Bisi menyesal gitu kan. Makanya kalau benar mah nggak akan menyesal berita, tapi kalau pas nggak benar itu, seperti tadi saya ngambek, entah menyesal Pak, langsung begitu turun, pikir-pikir, balik deh kalau ya kita kan minta maaf, akhirnya maaf-maafan, nggak ada masalah kan, itu, tidak masalah WG-nya, dah kerbar kan ngoraknya malah, umurnya kira 30 tahun lah, buat tahu kan wajah nakene, rada galak sih nanti. Tapi betul Pak, samun tas apok teh, urang teh sedih, menyesal gitu Pak. Urang gitu ge sami berbuat dosa ge lamun urang buat dosa kudu menyesal sampai hati. Bener menyesal gitu kan. Nah ini jadi supaya tabayun itu tidak mengakibat penyesalan di akhirnya maka senantiasa itu ya. Ditabayun paling tidak ke orang yang ngirim berita. Nah kalau sudah memang itu sudah bukan rahasia umum lagi, sudah menyebar di mana-mana. Di tadi nih di grup iya aya di grup iya aya gini aya masalah bom teh. Oh berarti benar. Gitu. Aya kene? Tenang we eta masih waktu. Yes. Rujuk. Hayang. Oh hayang kawin deui. Eta mah. Nya eta mah sanes mas kawin yang sejennya. Tadi yang mana deui gitu. Jadi memang rujuk teh nya
kapungkur dina bab muqaddimah tos dietakeun tapi teu can dibahas dengan gambaran aya rujuk teh lamun suami ngajukeun ka pengadilan ngajukeun cerai tos diputus ngantos masa banding 14 hari tos 14 hari dipanggil ikror tos di depan majelis pada hari ini saya nama anu menjatuhkan talak pada istri saya nama anu dipandu ku hakim sesuai namanya kecil pengacara tah jatuh talak tidinya kan lamun lalaki anu ngajatuhkeun aya masa idah sama sing ngajukeun aya masa idah ngan tidak dapat nafkah idah tah ti harita mengatakan saya cerai Anda aya masa idah 3 bulan 10 hari eta masih kewajiban ngasih nafkah salila 3 bulan 10 hari dan istri wajib menjaga diri tidak boleh beli marah-marah didinya Islam tanya dipikir-pikir mah hikmahna teh jang naon jang meyakinkan bahwa rahim istri teh kosong lamun 3 bulan kan 3 kali head berarti bersih kan terus bersih lamun terus 4 bulan kali itu dia hamil mah lain urusan urang deui nya ayeuna si istri teh geus 4 bulan pisah ti urang ti mimiti ikrar tadi tiba-tiba hamil bukan urusan kita tadi dinya ya Islam teh nah sekarang nu disebut masa rujuk teh eta dina jangka 100 poe antara suami istri teh aya deui rasa cinta apa aya deg-degan deui mun papanggih teh nya aya ser kita kan nya deg gitu tah oh berarti masih aya harapan tah salami nu ieu nu 100 poe ieu bapak wih deui eta namina rujuk kada ya di masyarakat kan seorang rujuk cenah rujuk eta teh jadi rujuk teh kembalinya suami istri masa-masa idah itu nya ta ayeuna katos eta nah ta ayeuna lamun 100 poe toseep 100 poe teh ayeuna bogoh deui sanes rujuk di dalam masa idah itu si suaminya itu mau rujuk tapi si istrinya tidak mau dirujuk tapi sesudah habis idah dia mau dikawin oh eta mah mas kawin deui bere atuh mas kawin nya niatna dia atunya iya niatna hayang menang di mas kawin iya eta mah bisa nya ya atau masing rujuk ya wios we atuh bade masihan mah mas pasian 5 gram atau 5 kilo ya tidak jadi rujuk mah pateu aya mas kawin deui kantun ikrar we ieu urang balikan deui bae gitu lapor ka pengadilan keteh canak surat nikah nya surat nikah canak lapor ka KUA gitu sampai terus dicapan ke pengadilan terus terus ditantangan didinya gitu disita gitu canak deui oh eta mah kitunya ngan kade pemahaman rujuk di masyarakat kan masih banyak seperti itu tah lamun aya nikah deui satu saya masih ada mah sanes rujuk nikah deui sami sareng istri nu ngajukeun istri nu ngajukeun kan diputus ke pengadilan ngantos 14 dinten masa banding seep tos seep masa banding kan nah aya masa idah mah tetap ada cuman lamun istri nu ngajukeun mah tos seep masa banding oyong balik deui nikah deui mas kawin deui eta mah sanes rujuk bahasana mohon taya rujuk eta mah anu istri ngajengkeun mah margi tolak bain tolak main teh majlis hakim anu mutuskeun gitu kan rasada zaujatul la zaujiha ya jadi tolakatan qadi tolakatan bairatan gitu kan lamun istri ngajukeun karena memang sudah enggak senang maka hakim menjatuhkan putusan dengan talak satu bain sugro gitu nah eta jadi kadenya orang ulah pahili masalah rujuk
Tah ieu masa 100 eta mah teu kedah aya mas kawin deui. Eta mah ngan beureun hoyong di pasien, hoyong pangmesegeun emas we eta mah siga. Oh ya deui hebatnya. Oh gitu. Nya geus nya geus. Aya boga-boga kenehnya tapi hayang kitunya. Eta mah. Anggur. Itunya. Aya keneh. Mohon. Gitu. Tah, ieu teh kan ilmu, Pak. Bapak teh asa ngaduikeun kana santai, ulah lepat ka teh. Nya eta, ieu teh ilmu. Gitu. Mohon gitu. Ngan ulah dilaksanakeun mah nya gitu, ulah ieu teh ilmu. Nya, terang masalah cerai teh urang teh kan terang masalah cerai teh. Tapi tong dilaksanakeun urang mah gitu. Tapi ilmu nah, bisa aya batur, aya dulur, naroskeun ka urang gitu. Gitong lepat, antawis rujuk sareng nikah deui. Eta. Lah masing jeung antara teh masing ikrar talak ke tadi etos sep masa idah mah nikah deui mas kawin deui eta mah gitu. Apa dianggap Aisyah mah sah bae, tos mangga we teu naon. Nya tinggal ngobrol jeung sepuna ewalina nya sepuna nya ngobrol we. Pak bade rujuk deui da abdi teh gitu tos. Ta eta. Nya. Apa disita surat nikah nage rujuk di mana ieu? Pan kada dicapa ku kawa teh. Ngagocap di rujuk. Ya kedah laporan deui nya. Oh, tah misal punten nya. Punten ieu Pak Dedi, misalnya Pak Dedi aya minat deui sareng mantan nikah deui Pak. Mas kawinan deui eta mah. Aya moal nu enggal mah gitu. Syukur we deui ka ditu. Memang aya istilah mah baliknya, aya rujuk teh kan balik. Rujuk teh gitu. Ngan ari rujuk dalam syariat cerai mah itu rujuk teh. Jadi untuk setiap orang yang nikah deui nanti balik deui ka istina itu rujuk enggak. Itu jadi beda. Gitu. Ya informasi unggulnya tak kamari ditemukan aya nu nikah di bawah tangan. Aya ustad berani bikin naon teh formulir dicetak di teh akta nikah siri. Itu sudah menyimpang, Pak. Tah lamun aya undang-undang tos can ditosisakeun KUHP-na dihukum 5 tahun teh. Tong gagabah. Nya si ustad anu mere nasehat eta teh nu ngariung di dinya. Tak kamari aya di daerah mananya musim goreng disuunkeun mana ka di aktana. Berani, Pak. Ya, demi artos. Gitu teh. Dan yang duit eta teh. Ya, abdi mah lain tugas mah da lain yang duit simburi mah digaji ku pemerintahnya. Supaya kitu nguruskeun jalma gitu. Sabab lamun diantepkeun nya eta tadi. Lamun serai sembarangan, Pak. Wah, banyak wanita yang terbuang begitu saja kan. Keur mah geus hiji berbanding 8, dicerai di mana wae. Gitu. Maka diatur. Ta suami nu ngajukeun mah selama idah teh teras di pasien maskan ke dalam tempat tinggal napakah gitu. Ulah dikeluarin di bumi eta gitu. Ya masa idah teh masa ikatan keneh kurang. Masih kewajiban mantan suami memberi nafkah teh. Kata gitu. Makanya si istri tidak boleh ada yang melamar, tidak boleh menerima lamaran. Selama 3 bulan teh istihdad mun bahasa fikih mah. Istihdad teh ngusut. Tong luas luis leos. Tah anu ditinggalkeun maot 4 bulan 10 hari istihdadna teh. Ieu teh ngusut nyisiran ge ulah cikeun bahasa kasarna mah. Maksudna mah ulah bersolek.
Komajeng nongkrong mah. Wir teu meunang. Aisyah mah nya asal tahu hubungan suami istri can ikrar mah. Nya. Ya, dikasih maskan, dikasih tempat tinggal selama idah teh. Meureunkeun di dinya di imah gitu. Ngan teu gaul hungkul urang gitu. Henteu sakamer, henteu tual toel. Gitu. Ya. Gitu. Iya betul. Aya Pak, nepi ka Candi Ketok Palu mah sabumi. Aya nu sabumi keneh, ya kumaha atuh engke cenah mun geus kepa cenah euy wae mah gitu. Aya nu sabumi keneh ge aya. Nembe terus di Ketok Palu karek nyingkir. Aya. Macam-macam Pak. Ya. Rupina segitu wae. Cekap, Pak Torik. Aya gambarnya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.